Muy buenas noches, hermanos. Dios nos permite un día muy hermoso, ¿no? Realmente ese día con mucho sol y donde muchos papás también pudieron festejar el Día del Padre y mandarles un saludo y un abrazo a cada uno. También a aquellos padres que aún todavía no, pero Dios permitirá así. Y realmente es una gracia el poder estar aquí y escuchar la palabra de nuestro único Padre, que es Dios. Solamente por Él hemos recibido la salvación, por Jesucristo, el cual murió en la cruz, y podemos avanzar de esa manera. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. El Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, ese es nuestro Señor Jesucristo, en el cual hemos recibido por su sangre preciosa la salvación. Solo por ese amor el cual nuestro Padre Dios tuvo hacia nosotros y dio a su Hijo unigénito. Y todo aquel que cree en Él, en la obra la cual Él hizo, puede recibir la vida eterna. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 169. Himno 169, Yo escuché. Yo escuché que Noé hizo el arca en la montaña. Yo escuché que David cogió cinco piedras. Yo escuché que Daniel oró fervientemente. Yo escuché que Moisés fue ante Faraón. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús es está en mi corazón. Yo escuché que Josué tumbó los muros de Jericó. Yo escuché que Job padeció aflicción. Yo escuché que Jonás huyó de la guía de Dios. Yo escuché que Sansón con su fuerza él venció. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús, está en mi corazón. La palabra nunca muere. Y la palabra nos enseña a través de sus siervos cómo Él trabajó con cada uno de ellos. Así como con Noé, con David, con Daniel, con Moisés, con Josué, con Job, Jonás y Sansón. Así y muchos más. Dios nos enseña nuestro verdadero corazón. Y aunque haya aflicción o situación, Él siempre vence. Él siempre logra en la batalla. Por eso, es muy necesario el poder leer sus santas escrituras para así comprender acerca de nuestro corazón y que Él sabe más de nosotros que lo que nosotros mismos lo sabemos. Siguiendo esa guía podemos avanzar. Siguiendo a Jesucristo podemos ser más que vencedores. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Jesucristo murió en la cruz, pero ha cargado todos nuestros pecados, todas nuestras enfermedades, y resucitó para mostrarnos que Él tiene el poder sobre la vida y la muerte. Así también como resucitó a Lázaro y pudo mostrar su potestad. En realidad, solamente hay la única respuesta en nuestro Señor Jesucristo, la verdad la cual Él quiere mostrarnos. Y siempre confiados en Él, ante cualquier dificultad, sea deuda o enfermedad, situación, aflicción, Él logrará avanzar. Nosotros solamente podemos dar ese testimonio de cómo Dios está trabajando en nuestras vidas, de cómo Él quiere mostrarnos su gloria. Porque toda situación es para ver la gloria de nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 88. Himno 88, El amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor de enviar al mundo a Jesús. Redención me dio en el Calvario, vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. El amor de Jesucristo hacia nosotros es admirable, como dice esta alabanza. Por ese amor, Él fue hacia la cruz. Él, siendo justo, santo y perfecto, nos ha dado ese nombre también a nosotros, de ser justos, de ser santos, de ser perfectos, y podernos presentar con ese corazón, con esa sangre preciosa la cual cubre nuestro ser desde de todo nuestro ser y nos permite ver hacia el Padre. Solamente por Jesucristo hemos recibido la salvación y realmente por esa gloria la cual Él nos ha mostrado. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 87. Himno número 87, Oh, cuánto lo amo. El Señor Jesús me amó por amor de su nombre. Alabo el nombre de Dios con una bella canción. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo. Cuánto le amo, pues el primero me amó. No sé cómo poder expresar cuánto me ama Cristo. Mi corazón lleno está del amor del Señor. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo. Cuánto le amo, nos limpió. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, cuánto le amo, pues él primero me amó. Muchos hermanos, vamos a orar esta noche por este servicio de oración. Dios Padre, Señor, le damos gracias por este tiempo, Señor, que usted nos permite. Y por su gracia, misericordia, Señor, usted nos salvó un día, Señor, nos trasladó de las tinieblas a la luz, Dios Padre, Señor, por eso le agradecemos. Y esta noche también usted nos trae para escuchar su palabra. Y Dios Padre, queremos pedirle, Señor, esta noche, por favor, usted pueda darnos siempre ese corazón dispuesto para recibir su palabra a través de su siervo, Señor. Su palabra trabaje siempre en nuestro corazón, Dios Padre. Así también, Señor, nosotros este tiempo estamos avanzando, Señor. Usted, a través de las actividades, también avanza, Señor, con la iglesia. Y, por favor, también, Dios Padre, usted está en un lugar, Señor, para nosotros, para la iglesia, Señor, y así todos los días también, Señor, este tiempo ha habido oración y en la iglesia, y todos los hermanos también juntos están pidiéndole, Señor, todas las cosas, Señor, porque usted en su palabra dice: "Todas las cosas son tuyas". Y conforme a esa palabra, Señor, también nosotros queremos pedirle, Señor, que usted pueda darnos, Señor, el lugar para la iglesia. Así también, Señor, por favor, ayude, Señor, en el régimen penitenciario. Sus siervos están anunciando su palabra, Dios Padre, así también en las actividades con los voluntarios. Dios Padre, usted está trabajando mucho, Señor, y también usted ya salvó a muchos jóvenes, Señor, en este campamento. Por eso estamos agradecidos, Dios Padre. Señor, también pedirle por los hermanos, usted bendiga siempre a ellos, Señor. También usted acuérdese, Señor, de que los hermanos tienen dificultad, algunos en enfermedad, Señor, pero usted dará su palabra, Señor, y también consolará su corazón, Dios Padre. Señor, sigue esta noche, Señor. Todo esto queremos pedirle, Señor, usted pueda darnos su gracia esta noche a través de su siervo. Y todo esto, Señor, le agradecemos y oramos así en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Hermanos, esta noche, a continuación tenemos el tiempo de testimonios. ¿Algún hermano, hermana quiere compartir su testimonio esta noche? Y hoy es como un día especial, ¿no?, para los padres. Es 19 de marzo, donde también se recuerda, ¿no? Yo quisiera compartir una palabra, podemos buscar en Salmos capítulo 27. Salmos capítulo 27, verso 10. Dice: Dice: "Aunque mi padre y mi madre me dejaran, con todo, Jehová me recogerá". Y esta palabra también un día yo leía y llegaba a mi corazón, ¿no? Porque yo perdí a los 5 años mi padre y mi madre, ¿no? Pero esta palabra dice: "Aunque tu padre y tu madre te dejaran, con todo Jehová me recogerá". Sí, ¿no? Pero yo realmente crecí al lado de mi tío. Aunque primero me recogió el hermano de mi padre, era, y un poco él tomaba mucho, ¿no? Por esa razón nosotros no vivíamos bien. Pero posteriormente su hermano de mi mamá, con él crecimos. Él nos recogió, también nos dio un techo y comida, ¿no? Hasta que crecimos. Y así yo podía recordar también esta parte, cómo Dios trabajó, aunque no tuvimos, ¿no?, un padre, una madre, pero Dios todo lo hizo, dice, ¿no? Todo lo hizo hermoso en su tiempo, así. Yo recuerdo, ¿no?, algunas palabras de mi tío. Siempre alguno de ustedes debe recordar también, ¿no?, como su papá, siempre algo le decía durante todo ese tiempo que yo he vivido con mi tío, ¿no? Una de las palabras que decía él es: "No importa si estás o no tienes una buena ropa, o esté remendado", porque antes las ropas se volvían a costurar cuando se rompía las rodillas, así. Entonces, "no importa, sí, pero tiene que estar bien limpio, sí", decía. Siempre repetía eso. Y otra palabra, ¿no?, que también recuerdo, cuando nosotros estábamos por ahí sin hacer nada, ¿no? Una de sus palabras decía, ¿no?, así, una palabra que él siempre repetía era: "¿Estás de balde?". Así. Es como decir, es una palabra que es: "No estás haciendo nada", así, eso significa, ¿no? Es sus palabras, ¿no? Yo recuerdo. Pero lamentablemente ese tiempo ya no está con nosotros, ¿no? Solo mi tía está. Que mi tía ya está un poco, también un poco ya, y tiene buenos años, entonces, pero Dios le tiene. Y ese tiempo también ella está un poco, ya ve doble, dices, por el estrés, por la preocupación de sus hijos, así. Pero pedimos a Dios, ¿no?, para que también Dios pueda, porque Dios, según la palabra, dice que vino aquí a abrir los ojos de los ciegos, así. Eso podía también yo tener esa palabra en mi corazón. ¿Algún hermano, hermana quiere compartir su testimonio esta noche? Adelante, hermano. Hola. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, buenas noches. Mi nombre es Hernán. Yo vengo de Cochabamba, de la iglesia, ¿no? De Cochabamba, sí. Yo quiero compartir un poco, sí. Primera vez que comparto aquí en La Paz, sí, mi testimonio. También así, ¿no? Estoy muy agradecido que Dios me permite llegar aquí, ¿no? Yo quiero leer una palabra que sale en San Mateo capítulo 8. Versículo 8 también. Respondió el centurión y dijo: "Señor, no soy digno de que entres bajo mi techo, solamente di la palabra y mi criado sanará", ¿no? Esta palabra, ¿no?, podía como escuchar, ¿no?, en el domingo cuando el pastor compartía, ¿no? Volvía a repetir cada vez, ¿no?, esta palabra, ¿no? Y aunque dentro de mí, ¿no?, no había como, se puede decir, como querer aceptar, ¿no?, la palabra del Señor así, ¿no? Porque solo miraba, ¿no?, como las dificultades, la situación así, ¿no? Y, por ejemplo, este tiempo, pastor como nos, ¿cómo se puede decir? ¿Cómo es esta palabra? No. Nos ayudaba, ¿no? Para que saquemos la visa, así, ¿no? Así. Y aunque yo decía, ¿no? Sí, yo quiero sacar, ¿no? Pero por otra parte, ¿no? No tengo yo nada, así, ¿no? Tampoco en el banco, nada, ¿no? Porque no deposito yo al banco, así, nada, ¿no? Sino todo está invertido en la tienda y en mi taller, así, ¿no? Y así, ¿no? Y por eso pensaba muchas cosas, así, ¿no? Pero el siervo cada día nos chincheaba, ¿no? Nos, cosa, ¿no? Pinchaba así, ¿cuándo van a alistar? ¿Cuándo van a alistar? Así, ¿no? Y aunque mi esposa me decía, ¿no? Ah, solo tú sacas, así, ¿no? Pero yo decía, ¿cómo voy yo solo así, no? Tengo que ir siempre con mi costilla, ¿no? A mi lado, así. Y aunque el dinero no era problema, ¿no? Sino mi corazón no quería aceptar, ¿no? La guía del siervo, tampoco como aceptar a mi esposa tampoco, ¿no? Aunque dentro de mí yo no quería tanto así, ¿no? Pero mi esposa siempre me pinchaba así, ¿no? ¿Cuándo vamos a alistar así? Siervo nos está como nos pincha, ¿no? Nos ayuda así, ¿no? Pero aunque yo no sentía como decir, como algo como para mí así, ¿no? Pero realmente este tiempo el pastor siempre nos compartía, ¿no? La guía del siervo en la iglesia es mucho mejor, ¿no? Y da mucha felicidad a la familia, así nos decía, ¿no? Y cada vez escuchando eso podía como ver, ¿no? De verdad, yo también, ¿no? Debo de aprender, ¿no? Hasta ahora, cada día a veces, aunque no quiero, pero empiezo a doblegar, ¿no? Mi corazón así. Porque realmente a veces mi corazón muy terco, ¿no? Muy orgulloso, no quiere doblegar, ¿no? Y delante de mi esposa peor, ¿no? Así. Por eso a veces a mi esposa yo le digo chinche, así, ¿no? Porque a veces, porque a ella le gusta hablar, ¿no? Le gusta mucho hablar así. Pero a mí no me gusta mucho hablar así, ¿no? Pero por ella a veces, aunque no me gusta, pero empiezo a hablar así, ¿no? A veces no quiero, a veces, pero realmente todo este tiempo que estoy con ella, ya 3 años estando casado, y podía como aprender muchas cosas, ¿no? Con mi esposa, así, ¿no? También por la guía del siervo, así, ¿no? Este tiempo también el siervo como me empujaba, así, ¿no? Para que pueda como anunciar el evangelio, yendo a la cárcel, también así como hacer la célula, ¿no? Así, aunque dentro de mi corazón siempre tenía el miedo, ¿no? De compartir, cómo compartir, así, ¿no? Aunque sí, la palabra lo tengo en mi corazón, ¿no? Pero tenía ese miedo, así, ¿no? Porque no soy bueno para expresarme, tampoco soy bueno para hablar, así, ¿no? Muchas cosas venían, ¿no? Como Satanás también trabajaba, ¿no? Pero el siervo me decía, como siempre me empujaba, ¿no? Anuncia el evangelio, así, ¿no? Mira, tu célula está que nuevos miembros llegando poco a poco, así, ¿no? Por eso tú tienes que anunciar más el evangelio, así, ¿no? Y solo predica, Dios te va a ayudar, te va a bendecir, así me decía, ¿no? Pues este tiempo también, conociendo a una familia, podíamos como compartir, ¿no? Con toda su familia, así, ¿no? Aunque nunca yo pensé compartir, ¿no? Con toda su familia, así, ¿no? Pero poco a poco así, anunciando el evangelio, podía ver, ¿no? Cuántas almas están escuchando, ¿no? El evangelio así. Y pues esta palabra, como aquí dice, ¿no? Solo, aquí dice, respondió el centurión, dijo, ¿no? Señor, no soy digno de que entres bajo mi techo, solamente di la palabra, dice, ¿no? Y mi criado sanará, ¿no? Realmente la palabra está la bendición, ¿no? Y realmente en eso yo podía como ver, de verdad, ¿no? Aunque mi madre hoy tuvo la entrevista en la visa americana, ¿no? Aunque Toda la noche así practicando venía, ¿no? Practicando, ¿no? Así, ¿no? En español, como ella no habla mucho español, sí quechua, ¿no? Y así, ¿no? Le costaba un poco, ¿no? Como memorizar así, pero ella, en vez de que memorice eso, tenía otra más, ¿no? Más seguridad en la palabra que dice en Isaías, si no me equivoco: "No temas porque yo estoy contigo", así, ¿no? Y toda la noche así repetía, ¿no? Esa palabra así. Y llegando al cónsul podía como ver, ¿no? Ah, de verdad, el consulado había sabido quechua, ¿no? Y le dijo, ¿no? Que hable puro quechua, así. Así ella podía conversar normal, tranquilo, ¿no? Así. Yo podía ver, ¿no? Como Dios, como permite también, aunque ellos con mi padre, más antes ya como tenieron, ¿no? Otra vuelta, ¿no? Así, ¿no? Pero mi padre ya no quiso esta vez, ¿no? Así, solo mi mamá, ¿no? Uno más, yo quiero intentar, así, ¿no? Y yo por eso estaba muy agradecido, ¿no? Porque aquí dice, ¿no? Solo di la palabra y mi criado sanará. Pues yo también por esto estoy muy contento, ¿no? Porque Dios trabajó mucho en mi familia y toda casi mi familia ya recibió la salvación, así, ¿no? Eso quería compartir. Muchas gracias. Gracias, hermano, por el testimonio. Hermano de Cochabamba que nos está visitando esta noche, hermano Hernán. También podemos ver la obra de Dios a través de la palabra, puede trabajar perfectamente Dios. ¿Algún hermano, hermana más que quiera compartir su testimonio esta noche? Adelante, hermano. Buenas noches, hermanos, nuevamente. Dios nos permite una noche más para el culto de oración, ¿no? Y, bueno, quería, ¿no? El pastor nos compartía la anterior vez Proverbios 27, el versículo 17. Proverbios 27:17 dice, ¿no? Hierro con hierro se aguza, y así el hombre aguza el rostro de su amigo, dice. Hoy es Día del Padre, ¿no? Y muchas felicidades a los papás y a los que también van a ser papás. Dios va a permitir, ¿no? Hoy era justo en el colegio de mi hijito, ¿no? Su como agasajo para los papás. Y bueno, mi hijo es muy, muy travieso, así. El lunes, ¿no? Se peleó con una niña y le sacó hasta sangre, así. Y hoy estaba, la profesora creo que dijo: "No pongan stickers en sus asientos", y no sé si él queriendo hacer la regla, sacó los stickers de los niños, así, y se peleó con una niña, así. En ese momento, ¿no? Él alzó incluso su mano, así. Yo no sabía que ese momento qué hacer, ¿no? Luego su mamá, ¿no? Me encontró y me dijo: "Ah, su hijo así hizo a mi hija, ¿por qué no corrige?". O me llamó fuerte la atención, ¿no? Y puede ser algo difícil, ¿no? En ese momento no sabía si reñirle, gritar, pero me hizo recuerdo, ¿no? Mientras le estaba llamando la atención: "Daniel, ¿por qué es así, no?". Yo de mi infancia fui muy travieso también, terrible, de lo que es mi hijo, el doble todavía, creo. Y eso es lo que yo me acuerdo. Aunque mi mamá dice: "No, yo era muy tranquilo, no hacía nada a nadie", pero como quien dice, cada uno, cada quien adora su pan, ¿no? Sí, yo era uno, el de la fila, el segundo de los más pequeños era. No sé por qué habré crecido tanto. Pero así Dios permitió, ¿no? No sé si alguna vez han escuchado, cuando alguien te dice algo, o sea, si te riñe, tú grítale más fuerte, decían antes. Si alguien te da un golpe, tú le das del doble, hasta agarra una piedra. Y si te da una patada, tú empújale y te escapas. Alguna vez escuché eso, ¿no? Cuando estaba en colegio. Y escuchando así, yo no me animaba a hacer eso, porque tenía miedo, como era pequeño. Cuando una vez un niño de mi curso me molestaba y me molestaba, yo sentía eso, que me molestaba y me molestaba. Cuando recibí eso, ¿no? Ah, tengo que hacer algo peor. Comencé a corretearlo, perseguirlo por todo lado, para que no me moleste. Pero él era rápido y corría. Entonces acordé, tengo que agarrar una piedra. Con la piedra iba detrás de él y no, ni le alcanzaba ni le llegaba. Un lugar saltamos y yo me quedé porque me lastimé, creo. Y el niño estaba detrás de mí y me lanzó con la piedra. Justo en mi pie, así. Justo en mi pie, así. Ah, mi pie me dolía. Pero para ese tiempo, mi pie estaba, tenía como una especie de tumor, no sé, una bola se estaba haciendo dentro de mi pie. Justo ahí cayó, ¡pum! Cayó. Cuando cayó, yo dije, no, ay, este maldito, ¿por qué me ha hecho así? Me ha lastimado mi pie, me ha debido romper, ya no veía una bola que estaba en mi pie. Ah, me ha debido romper mi pie, voy a ir a quejarme a mi mamá, mi mamá va a hacer justicia, va a demandar. Cuando fui a mi casa, le dije a mi mamá, así un niño me peleé en el colegio y me lanzó con piedra directo, le dije, ¿no? No le dije que yo le correteé, ¿no? Y así me dio en mi pie, así. Me miró mi pie. ¿Te ha dado en tu pie? Sí. Ah, pero está bien tu pie. No pasa nada. Tenías algo que estaba creciendo y eso parece que ya no hay, me decía. Parece que estás bien. Más bien gracias a ese niño, me decía. Gracias a ese niño, así. Y yo me decía, ¿eso es bueno? ¿Eso es malo? En realidad, al pasar el tiempo, ¿no? Yo comprendo que siempre mi corazón ha estado dentro de mi justicia, así, desde muy pequeño. Siempre yo decía, esto es bueno, esto es malo, esto es bueno, esto es malo. Pero no hay nada de justicia en mí, voy aprendiendo, ¿no? Y con esta situación tal vez que estoy pasando con mi hijito, o de ser padre, ¿no? Voy aprendiendo cada vez más de la misericordia de Dios. Cuánto Dios nos ama y así también quiere mostrar nuestro corazón. Por eso muy necesario entender que de nosotros nada bueno sale y Dios muestra nuestra maldad. Por eso siempre estar cerca de Él es muy importante. Y como este versículo que dice, ¿no? Hierro con hierro se aguza, y así el hombre aguza el rostro de su amigo. Nuestro corazón nos muestra quién somos realmente, ¿no? Así como en un espejo, el cual muestra nuestro rostro. Nuestro corazón es quien refleja lo que realmente somos y tenemos dentro. Sí, muchas gracias, hermanos. Gracias, hermano, por el testimonio. ¿Algún hermano, hermana más, tal vez? Bueno, a continuación tenemos el video de CLF de Estados Unidos. Vamos a ver el video, hermanos. Sé parte de la Conferencia Mundial del CLF 2025. Únete a nosotros en el Park Hotel, Metaland, Nueva Jersey, del lunes 31 de marzo al miércoles 2 de abril. Vive una experiencia transformadora con sesiones impartidas por las mentes más influyentes del ministerio contemporáneo. Disfruta de momentos de adoración inolvidable, conexión internacional y una exposición ministerial llena de dinamismo. Sobre todo, encuentra fortaleza renovada a través de la palabra de Dios. Inscríbete hoy mismo. Llámanos 76 26 26 35 o al 64 90 30 70. Bueno, esta noche Tenemos la palabra de Dios a través del pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, muy buenas noches. Primero, ¿no? Hoy es el Día de Padre. Sí, felicidades a todos los padres. Sí. Sí, luego las madres también va a venir pronto, ¿no? El Día de Madre. Sí, pero hoy día es el Día de Padre. Felicidades primero, ¿no? Todos los padres que están, también considerando mi padre, mi padre también, justo el Día de Padre. Pero poco Según Timoteo thaqtapxañäni, taqinit katupxta, payir Timoteokixa. Domingox parlaraktanpi, taqinit jumanakax wiyanipxta. Janjamakiw jumanakax Biblianipkaraktati. Jumanakax Biblianipxañamaw. Ullarapxañäniwa. Jumanakasti yatipxañamarakiwa, kunatixa jutaniwa, wali jan walt'äwinakawa. Utjapxarakiniwa, jupanak pachpa jaqinakaxa mich'aw tukupxani, qullqi chuymaraki jach'a jach'awa tukupxani, jilap parlirinaka, Diosas jan wali parlirinaka, awkinakaparusa jan ist'irinaka, jan yäqasirinaka, Diosar arkañas janirakiwa yäqasxapxaniti. Jan munasiñanipxaniwa, ukhamarakiwa jan khuyapayasiñanipxaniwa arunak apnaqarakini, jan wali luräwinaka. Aljantasiripxarakiniwa, jan axsarasawa kuna jan walsa arsupxarakini, jach'a jach'a tukuñampi phuqhapxarakini. Jupanakawa pachpa munañapanakata taqpachani, Diosan munañaparu thaqhañat sipansa. Suma Dios chuymanikasa ukhamaraki tukupxani, ukampisa chiqpach Diosar arkañaxa ch'amäpxaniwa. Akanakasti utanakaru mantasinxa uka juchar warminakaruwa sallqirinaka, akham warminakax taqi kasta jan janchin munañapanak wayupxani. Yatipxaskiwa, ukampis janiwa amuyapkiti. Chiqa arunakxa kunjamtixa janisa ukhamaraki Jambres jat wali jaqinakax Moisés contra sayt'apxäna. Uka pachparakiwa uka jaqinakax Tatitur arunakapatx sayt'apxani. Aka jaqinakasti chuymaman jan wali amtani jaqinakapxarakiniwa. Ukampis janiwa jupanakax nayrar sarapkaniti. Taqinirakiwa amuyasipxani aka jaqinakata kunjamtix uka paninix Moisés contra sartkäna ukhamaraki. Ukampis jumaxa sumsa arkawayta, nayax yaticharakiwa. Sarnaqataxaru amtäwixaru iyaw sapxitu. Llamp'u chuymaninakasti munasiñaxarusa, kunjamtixa taqiskani uka llakinakarusa jumax aski yatta. Kuntixa Antioquía markana, Iconio markana, ukhamaraki Listra markansa taq'isiñaxa ukanxa, ukampis Tatitux taqi akanakatxa imituwa. Chiqarakiwa, Taqi khitinakatix Cristo Jesusar katuyat jakañ munanki, ukanakaxa t'aqhisipxarakiniwa. Ukampis jan wali jaqinakax ukhamaraki sallqirinakasa. Jan walit juk'amp jan waliruwa sarapxani. Sallqansiña ukhamaraki sallqayasiñsa. Ukampis jumaxa kuntixa yatiqkta uka iyawkarakta ukxaruxa jan pachasis arkam, juman askin yatta khititix yatichatam ukxa. Jumax wawapachpwa Tatitun arunakapxa yatta, uka arunakawa yatichiristam. Ukhamaraki qhispiyasiña irpispan Cristo Jesusar iyawsäwi tuqi. Taqi qillqatasti Diosan amuyt'äwipawa, askirakiwa yatichañataki. Ukat Diosarakiwa wali yaticharakistu. Taqi kasta suma luräwinaka suma wakichäwiñapataki. Lunes atiwasanakax qalltaraktin uka kunatixa culto de oración uka. Chasti jupanaka. Qharürusti oracionax utjaskakirakiniwa. Ukhamarakiw hermanonakaxa juntut purinisasti. Wachtat oracionasti, akham oracionat ist'aspat Tatitus sas inas jumanakax sapxaraksta. Taqpachan juntup jiwasax Tatitur maytan, uka Tatitux jiwasaruxa ist'arakstupi. Yaqhipa hermanonaka yaqha chuymanïpxarakiwa. Ukhamaraki, ukham uraskas, uraskasasti. Janipi amuyapkayati. Akhanak lurasax. Uñjarakiyati. Tatitu jiwasampïskaraki. Tatituwa juk'ampi chuymanak churaskaraki. Qharürkamawa jiwasanakaxa Tatitur mayisiskarakiñ kunatix culto de oración ukampi. Jichhürux miércoles urasarakiwa. Aka Tatitun arup qhanañchat uksarutsi taqpach juntut juntutpi jiwasanakasti mayisirakiñäni Tatituru. Ukhamaraki hermanonakasti purisinkasa aka iglesia tuqiru. Jani taqpachanïpkarakiti. Taqpach purinisasti Tatitu yanapt'itaspa nar sas. Kuna problemanaka inas utjchi, kuna jan walt'äwinaka inas. Iglesiaru tapxarakiwa, ist'apxarakiwa. Tatitur mayisiskasa. Ukhamarakipi Mauro, pastor, uka Nueva York ukat jupax sarakïnpi, ukat kamsansa, uka testimoniopanxa, naya pachpa sarnaqäwikaspa sallkham, chuymaxar walpi purirakïna. Pastora kunjams testificaskän uka, uka pastor Nueva York ukasti jupax encargatarakiwa, campamento mundial uka tuqi. Jupax, uka campamento mundial, sutipanirax global campamento satarakïnpi, global. Ukasti maysa markanakan lurasirak ukatpi jall ukham sutinirakïnxa. Uka global campamentosti, uka campamentosti, uka mundial jall ukhamarakipï. Uka pastora encargadosti, uka campamento mundial ukat encargatarakiwa. Pastoraxa, jupax encargatarakïnwa. Kunati uka programanaka jupax lurarakiwa. Jupasti taqpach ukhit uñjañaparakipï. Kawkharusikini, kuns manq'ani, kawkhats ist'ani. Academia Turismo kawkharus sarana jall uka. Uka pastorasti, jupax taqpachpi jupax uñjañaparakixa. Kunjamas uka cargo jumanakatak walikit janich waliki. Na ukhamaraki, jani yatkayat ukax. Na ukhampi viajakskarakta. Way, may ukanakpi. Kuyrma. Janipi fácilakarakiti. Ukham uñjaskasasti, yaqha markanaka, sumaxaya. Karurakipi, uka pastorasti. Taqpach saraskasa. uñjarakiwa. Uka hotelnak ukhama. Uñjarakiwa, kuns manq'ani. Ukat pastoraqti siwikaskarakina. Uka cargopata taqi tuqiru sararaki. Pastor Noé uñch'aptati. Jutarakixaya. Pastor Park, yuqaparakipï pastor uksaparukuna. Pax puriniraki Boliviarux, purin walkutiw. Pastor uksapar, pero jupax compañeros wali altorakixa. Jupan wali mä gorditorakixaya. Jupax competisifiksa. Nax saraskasa, mä pachaqirakituwa, mä gorditorakituwa. Saraskasasti. Uka problema asientopaxsi. Uka may sarsarasasti. Uka taypin pusiraki, payshpi kimsa asientoraki. Uka internacional, uka avión ukasti, jach'pacharaki sipi. Aka kushk'akirakiwa. Suxta asientonik maysansi, maysan suxta, maysan suxta ukhama. Kims kimsaxaya, ukhama kims kimsawa. Ukhamaspay. Jach'pacharakipï uka internacional. Jaypach wiyajiña. Waljaraki, waljanpi aparakixa. Ukat chika chikantjarakixa. Pusi, kimsa, pusi, ukhamjamaki nani amtaskt suma. Pastorasa, ukham saraskasasti, asientopasti, ventana. Taypiru, uka pasilla, ukham kimsa, uka kimsa asientosti. Pasti chika chikanpi qunt'arakina. Jupax altoraki. Jach'api kayupax. Mä lunqhuraki. Wali caluraw sipi jupax. Sapar viajaskasasti katurakinpi. Uka asiento uka. Janipi uka económico jupax uk ajlliskarakispatix. Uka empresa vuelo ukaxa, ukharuñapaw sasall ukham. Uka barato ukatpi ukhamax. Kimsatsti, ventanat mayaxa, chikana, maynix pasillo ukhama. Juparusi, jupan asientopa kawjarupinsi, chikankapiniwpi. Wansarañatakis, paxsartañapa, ¿no? Ukhat. Uka pasillo jall uksata, past'aytay sasa, wañur sarañ munt sasa. Urun waliki, arumapi jan walikansa, sarañxa wañur sasa. Jupaxsti, wali pisunpirakinpi. Kunasa, taypina, wali, jupan, janipi jach'aru patataskaspat. Wali caloraraki jupataki. Janjamapi jupatak walikiti uka. Pax orarakitaynaw Tatitur. Tatitu, mayattawa. Na uk necesitwa, viajaña, separado. Ukat campamento mundial uksata. Uka taypir uknar churistas asiento, mayatta, wali caloraw sasa, janipi ikiñjamäkis. Tatitur mayaskasasti, mä asientoy churita, kawkir asiento sapamuni, ventana tuqira, juk'ampi sipi. Wañur sarañataki jupax, pay mistuñapa, mantañataki, mistuñatak, mantañataki. Khitinakati viajapkixa, juk separado viajapkixa, mä asiento. Ukapi preferenciata asiento sata, uka pasillo uksara. Jupax qunt'asirakispa. Kayupsa ayatarakispapi. Kayupsa ayatsirakispapi. Juk'ampi sumakiraki. Facilakpi sartaraki. Pasillo mä, istipi, suma frescokirakipi. Jupax urarakini. Mayataw kunjamäktina. Waysatnax saraxa. Narux churitayasintwa. Pasillo tuqir, uksaruy. Jupax urarakiwa. Ukat wilur mantasasti. Kawkïrasintwa supan. Chika chikarakiki. Na urustxa. Mayata, naxa, mä k'urturaki, wali caloraraki. Saraskarak, janinatakiki. Juman arum qhanañchañataki, nar churañamaw sas. Saraskasasti, Tatitu. Jumax ist'añamaw sas, churañamaw. Mayiskasasti, ukat waysat mantas avión, kawkïr churi. Kawkïr churi. Chika chika. Tatitu yattaxaya. Janiwnatak sarkti, jumataki sarasktxa. Juman arum qhanañchiriw sarask, uka campamento uksar. Walja waynanakaxay ukankchinixa. Ukat sarask nayax, nayax uñjañaxarakichixay. Tatitu yattaxaya. Waystat mayiskana. Aw, Tatitu, churitay, jumax yattaw kuntix munkt uk Tatitu, kawkhar sarañaxakis uka. Ukat jupax waystat mantawaya. Kawkharu asint waystatänxa. Chika chikarakikïn. Waystat chikararakisti sas. Na ukatax mayismaxa, uka luraraki. Uka sawañarañatakis jupar mayisiñ, may pasillunki ukarus ukhamaraki. Ukham walj mayis. Ist'itanich ist'i. Tatitu ist'itanich ist'i. Kuns ist'i, kuns ist'i. Kamsis jupax mayisin pastorax. Pasil churit sasaxay. Churit juparanich churix. Chika chikpin churarak. Jani jupa intintiñ pirkänti. Jani Tatitum luntadapakitnan, jani Tatitu nar munkitut sas jupax wal ukham jupax lup'irakïna. Ukham sapuwer viajask, viajask. Kawkhankansa jupaxa, chika chika. Ukham mayiskas mayis, ist'itanich ist'i. Jani ist'karakiti. Sapa raturaki jupax mayiskas, mayiskas. Jupax chikankakipini, chikakipinina. Como walja marsa viajaskasasti, kunas pasana. Mä milagrorakiw. Kuna milagros pasi mä uruxa? Mä uru kunasa. Jupax uka avionar makhatiw, uka urux. Kawkharus jupax qunt'asina. Chika chikaru qunt'arakiki. Jupax, ay. Jani jupax ni may ni kun, wali jupax wali kusapin sararakini. Ukham sapa mar saraskasa. Jani may kutikikit, wal kutiraki jupax saraskas, viajaskasa. Kawkhanpin jupax qunun. Uka chika chikarurakin ukat jupax ukat costumbrasxarakiw, ikxarakiw. Jupax sarakinpi. Tatituxa. Kuns chuymaxan kunsa. Jani kawkïr asientos ventanaskpasas, taypïspasa, jan ukaxa pasillo tuqipasa, kawkhapasa, jumax ikiñama, jumax suma sarañama. Jiwas jakawisansti, mayiraktana. Yanapt'itay Tatitu, jan yanapksamsti, kunats jan na churista, janit wawamäktisti, nax kut'ayxama, kut'ayxama uk qhispiyasi ukhaminas. Taqi wali suma munasiña, Tatituna, pastorax sarakina. Jupax wal munarakina. Jupax kawkïr munan asintxa, pasillo munan jupax. Tatitu churit jani churkiti. Juk'amp jach'a jupar churarakïna. Kunas juparu churäna, chuymapi jupax wakicharakïna. Kawkhapasa, ventanapasa, ukax chika chikapasa, uka pasillupasa, kawkïr asintupasa. Kuna asintusa, kawkïr asintupasa, qunt'asi, pastoransti, jupax walik, wali suma. Ukhamaxaya, uka chuympi churarakïna. Kawk viaje, ventanar sari, kunjamsa pä amuyasi, wali suma. Pasillunsti, juk'amp suma sas. Jupan chuymapi wakicharakïna. Jakäwisa ukhamarakipi, hermanonaka. Jiwasax kunsti qhispiyatäxtan ukaxa, jutaskasa, Tatitun arup ist'askasa. Tatitun jakäwip sarnaskasa. Kunsti Tatitux jiwasarux wal suma yanapistu, kunjam sumax amuyasta. Nax Tatitun jupat kusisixaya. Nar, jan uka purirxi ukasti, llakisi, jan walt'äwinaki, kunjams jupax amuyasxi. Kunats ukar nar churitu sasa. Kunats nax wal juchanïta, juk'amp, juk'amp, jupax arusiraki. Ukham jakäw Tatitun saraskasasti. Sumak sispas, sumak sarnaqsnasti. Aliq problemanaka utjarakipi. Ukapas ukhasti. Sapa ratu quejasirakini. Sapa ratupi jupax murakini. Kunats Tatitu sasa. Uka pastorarux Tatitux yatichaskarakini. Kunap chuymapi wakichaskarakini. Kuntaki wali suma sirviñapataki. Kawkhankpasaya. Uka chuym churaskasasti. Uka jan walt'äwisa. Tatitu uk churi, Tatiturakiwi uk, Tatitu lurani. Chuymapansti. Ukasti, formasirakiw. Ukhamaraki, hermanaka. Na Tatitur mayiskasa, ukhamarakipisa. Tatitunur phullaraskarakta. Sum qhanañcharakta. Wali suma. Tatitun nayampiski. Awrusti. Wa tardik ikiskasa. Wali jan wali nuwasirakta. Lakaxat, as ilis tuqiraki arusta. Kunaraki kamachaskis. Juk'amp juk'ampi. Ukhamaraki jakäwixan. Pastor uka nuyar uka jallkhuma. Tatituwa. Uka pastor ukhampi irpaskarakixa. Inas jumanakax suma amuyasipksta. Uka Tatitun sarap inas jan amuyapkstati. Chuymaspi jiwasax wakiyañ munaraki Tatitu. Akax nar yanapitu, akax yanapt'arakitu. Kirixaniw sum yanapkitu, sum, kunjams jupax yanapana. Amigoxama. Jan jupax wal kun lurkitu, enemigojama jallkhuma. Ukapi, ukatakpi Tatitusti, jiwasar irpaskasaxa, sapa mayniru, jiwasar uñjaskarakstu. Kuna jan walt'äwisay jutpan. Tatituwa, Tatituwa, Tatitupi uk solucionaskarakini. Kawkhan suma ikikikima. Kawkhan suma ikiki. Wintan tuqirusa, chikarusa, pasill tuqirusa. Kamachis, juma ikiñamaraki, wali sumaraki sasas. Janipi kun sumax, jum waljam amuyktatixa. Wintan tuqin, ay, yuspagar Tatitu, wali kuspini iktsas. Medio uka chika chikansti, wali kiskarakta. Wali kusisita. Jani amuyaskiti. Ni suma, jan wal amuyaskiti. Ukhamarakipi jakäwisa. Mayni yanapt'itu. Mayni ukham yanapt'i. Maynix sum. Wali sumaraki. Mayniristi enemigojama. Ukham nar kunaymansitu. Ukhamapasay. Tatitu solucionarakini. Tatitu cambiarakini. Tatitu ukham irpaskarakstun. Ukhamaraki, hermanonak. Tatitu, kunjamas kamarak ukham mulayaskayastas arnaqsin, janipipa. Tatitu uk irpaskaraki. Kuna uraskama, kuna uraskamas ukhamäskayasas. Kuna uraskamas ukhamäskan, kuna uraskama. Kuna uraskama. Kunsti chuympana, chuympana wakiatapin Tatitu uraskarakiw jumanakaru. Ukataq naru, nay ukhamarakipkarak walit urpi. Janiw nan faciläkänti. Cuentanak. Nar kunats janinpista. Nayar ukatak nayas paststi. Pasaskasasti. Nä muyarakiyätpi. Wali sumäkixa. Tatiturak jumax katuyasim. Jan walt'äwisa, pachparak Tatitur katuyarakim. Tatitu yanaparakistani. Kawkïri pasaya, kunasay purinpi, kunjam sum jakäta. Pastorjama. Chika chikana, wali kusisita. Wali sum jumax descanst'arakïta. Ventanarurinisa, walikirak, sumarak. Pasillorusa, juk'ampi, juk'amp kusisitinasa. Kawkhansaya, Tatitur jumaxa, uñtasaxa, sararakismawa. Jichhax Timoteo payïri, uk ullararaktan. Akansti, ullaraskasasti, kamsisa. Ullarapxañäni. Jumanakax yatipxañamarakipis. Jumanakax yatipxañamarakiwa qhipa urunakanxa jan wali tiemponakawa jutani. Jumanakax yatipxañamaw sipï. Kunsas parxayistu Tatitux. Jumanakaxa yatipxañamawa. Jan jumanakatak wali, ukham jan importantekispas parlxayistaspat Tatitust jumanakax ist'apxañamarakiwa. Ak yatipxañamawa. Tatitupï parlxayarakstu. Kun yatiñasaw sisa. Yatiñamarakiwa qhipa urunakaxa jan wali tiemponakawa jutani. Tatitu kamstusa. Uka qhipa urunakax kuna jutan sisa, jan walt'äwinaka. Kuna jan walt'äwi jutan sisa, kunats p'arxayasksu Tatituxa. Jan walt'äwinakaw jutan sipï. Wali t'aqhisiñanaka jutaraki, waljaraki jutani. Ukpï yatiyaskarak. Yatipxañamamanakax. Ak yatipxañamawa. Kuna ursa purinin sisa? Kuna ursa sisa? Qhipa tiemponak sixaya, jan walt'äwinaka. Jaqinakax mich'awa tukupxani, qullqi chuymaraki jach'a jach'aw tukupxani. Jumanakaxa ak amuyapxam aka arunak Tatituna. Kuna tiempot jiwasar parlxayasksu. Wa jan walt'äwipï parlaskarakstu. Kamsis. Jan walt'äwi. Jan walt'äwi. Payinsti, jaqinakax mich'awa tukupxani siwa. Qullqi chuymaraki jach'a jach'aw tukupxani. Jilamp parlirinakawa Diosat jan wali parlapxani. Ukham maypach muyis. Kunats jan wali, jan walt'äwi purini. Mayskt'apxama. Juma pachpa munastati? Juma walt munasta? Kunats Tatitunurpax arxayistu akham sasa. Janiw walïkit sasa. Kuna tiempots parlxayaskstu. Juma. Jupa pachpakiw jaqinakax munasipxarakint. Kunaw purinin sisa? Jan walt'äwinaka, wali t'aqhisiñanaka, ukaw purinin siw Tatitux. Inas jan jumanakax katuqapkarakstati, inas jan amuyapkarakstati. Kunas mistux. Kunawsis jaqinakaxa wali mich'a tukupxani, qullqi chuymakiwa jach'a jach'a tukupxani. Jilamp parlirinak sixaya. Diosat jan wali parlapxani, awkinakaparusa janiwa ist'apkaniti, jan yäqasiripxaniwa. Diosaru arkañarusa janirakiwa jaysxapxaniti. Ukham jan wal kunayman jaqinakaw sartan sixaya. Janiw awkipanakarus ist'karakaniti. Uka amuyapxta ist'aptaxay aka khitinakats parlki ukxa. Kunats akham kamsis aka jupanakpach munasirinak sixaya. Juk'ampiw sipï. Juk'ampi. Juk'amp wali t'aqhisirinakani. Jiwasan intinsis pachpa nayar kunata. Jumanakas t'aqhisipxataw si purinirakin siwa. Aljantasiripxaniwa jan axsarasawa kuna jan walsa arsupxarakini. Jach'a jach'a tukuñampi phuqhantatäpxarakiniwa. Jupanakax pachpa munañanakapakwa thaqtapxani. Diosan munañapxa thaqañatx sipansa. Aka jan walt'äwinakasti, jan walïnixa, kunats parlixa. Kuna aka jan walt'äwitsa, na pachpa kunas utji sas mayiskt'äwi. Juma pachpa munastat, juma pachpa, kunjam suma munasta. Juk'itaki, waljch jumanakax munasipta. Ukhamaspati. Kunjam suma munasta juma pachpar. Naya pachpa munasta suma kunjam suk amuyasisma. Na waliktsas. Na pachpa munasta kun suma kunjams amuyasisma. Na kunjam thakayat ukhama. Ukhama ejemplom churapxamcha. Na pachpa munasiskasast kamsañs muni. Jumanakasti, jumanaka amuyaptawa. Jumanakax churapxapintawa khitirusa. Nayaru, nayaru, nayaru. Naya pachparu munasta ukata. Jichhür culturakipï. Uka altun kun utji kunas, paru utji. Wali ch'amaw sixaya, culto utji. Culto de oración utjarakiw yatiskasasa. Paru utjchixa, auto janiw utjkiti. Wali ch'amaw sarnaqañax. Kuns jupax luri, kawkharus jupax churi. Janchiparupi, janchiparu, janchipachparu. Tatitur ofrendañ diezmoñata. Juk'a, juk'akiw sas. Janiw walïkiti sas. Kuns lur. Kunat necesidadxäki uka. Uk Tatitur churasñatakisa. Nay. Khitirus churi, janchiparu. Khitirus churi. Pachpa janchiparuxaya. Khitimpis nuwasi. Mä hermano Pil, tupampi nuwasiraki. Jumay, kunats jan ist'ita. Kunats nax jan ist'istas, jall ukham sasxaya. Ukham nuwasisasti, jumasti, khitirus jumax churtax. Ay, kunats na ukham parlpachat sasa. Janiw walïkta sasa. Ukham parlta. Mä khitirus favor lurtax. Kims parltan, khitirus. Juk'amp, juk'amp parlsnasa, juk'ampïspaxaya. Khitirus munaski. Khitirus munaski. Jupa pachpaki munasi. Kunawsatixa pachparak munaski, kunats purini aka jan walixa. Uka jan walinaka. t'aqhisiñanaka, kankamsisa, pusirinkamsisa. Aljantasiripxarakiniwa, jan axsarasawa kun jan walsa arsupxarakini, jach'a jach'a tukuñampi phuqhantatäpxarakiniwa. Jupanak pachpa munasiñapanaka, pachpa munasipxarakini. Pachpa, kuntix nayaki, kuntix nayanki uka, ukatsti jakarakiw, jupa pachpatakikixa. Sumjamarakipï. Tatitun arupakamsisa. Janiw walikitsipï. Ukxasti. Munasiskasasti. Munasiskasasti. Unas wali jupax sumächi, kunjams amuyasi. Wali pachpa munasi. Kunstix jan jupax sum estudiku ukhaxa. Jan universidadmanta kunjamas jupax sintisix. Llakitarakipï, wal kuliraraki, yaqhipanakamanti, janinamanti. Kunas jupax kulirix. Janipï jupax puyrkarakiti. Kunas jupax wal kulirix. Jupax munarakipï, jupax munasiraki. Naya pachpa munasi. Ukatpï jan puyrkiti. Kunatix nayax jan walt'äwiki uka. Kuntix jupax munki uka jani purkiti. Kunas purix. Wali kulirasiña. Akan matrimonio utjaraki. Ukha ullañapa jani purkiti. Kunjam sumax sintista ukat. Mä solteratat. Manaka entiendipxtati warminakaxa. Chanirakipï. Uka niwilañapaw six. Chachapasti. Janiw uka niwilakitix. Kunjam suma amuyastax. Wal kuliri. Kunats wal kuliri. Jani purkiti. Uka niwilar puriñapaw siwa. Jupa pachpa munasiraki. Ukham pachparaki. Ukhamakipï chachapa. Mä niwilarni. Akhamäpan six, akhamäpan sas. Purit niwil paranich porque, jan porque ukhasti. Kulirasirakipï. Kunatsa. Ukhamakiniw, ukhamakiniw sas. Janipï purkarakiti. Narakiwa. Kuntix sumaki. Jan uka niwil purkixa, ukharutixa, jan purki, uka puriraki. Ali jan walt'äwi. Pasti wal arusiraki, ukhamaraki. Nax, ukhankt naya, khä niwilankta. Janiw na taqi kun sum lurkta. Wali jan walt'äwikipï. Uk uñjas. Wal kulirasirakta. Khiti tuqs kulirta. Pay juma pachpa. Ay, janir waliktix, ukhamasti sas. Jumpapa, juk'amp, juk'ampi. Kunats uk lurix. Mä pachpa munas ukat. Mä pachpa munas. Pasti amuyasirakiwa. Puriñapaw sas. Ukham parlaña, ukham luraña más. Janipï uksarak sar purirkarakiti phuqhaña. Tatitun arup ullaraskasasti, jupa pachpa munasi, janchip jil muni, Tatitutsi juk'amp jila munas jupa pachpa. Ukat puriniraki, jan walt'äwi purini. Jan walt'äwi purini. Utjksitit jiwasana, jiwa pachpa munasiñ puyrksa, muntanpi jiwasax munasiña. Janiw ukham puyrkaraktanti. Janiw puyrktanti jiwasax, kuntix lurañ puyrktan uk, janipi puyrkaraktantix. Jiwas pachpax. Janiw puyrktanti. Ukatpi puriniraki, wali jan walt'äwi, wali t'aqhisiñarakiw purini. Kunatix uka qhipa tiemponakax kamachaniw sisa, ukapa, jupa pachpa wal munasi, jupa pachpa, juk'ampi jila, juk'ampi jila, Tatituru, ukat jila, jupa pachpa munasi, Tatituru maysaru apanukuraki. Jumanaka entiendiptati? Kunats jumanta aka arxayapxsma, juma pachpapi munasirakta. Ukhamaraki, juma pachpatakikiw jakarakta. Juk'ampi, juk'ampi, nayataksas. Uka tiemparxasasti. Juk'ampi, wali t'aqhisiñaw utarakini. Jan walt'äwirakiw utani. Ukat jiwasanaka ist'askasasti Tatitun arupa. Tatiturunax munaxa. Khitis juk'amp, jiwasax janiw munasiñ puyrktantix. Jiwasax amuyaraktun, na munastasas, ukhama. Mä, mana condemntat janicha. Mä kamachtas. Maysarupi mä warakta. Janiwa ukham pampachpa. Tatitun arup ullaraskasasti. Khitis juk'amp jil muni. Khitis jiwasar wal munstuxa. Casaratanakasti. Jupanaka wawanipxixayanicha. Uka awkinakas jupapach munasa. Khitirus munapxixa. Wawapanakar. Kunams wawapanakar muni. Juk'ampi. Juma juk'amp janchipats juk'amp jila. Ukhamaraki. Kunjamat suma uk yatisma. Kunjamat suma yatisma. Na ikiñ munta. Uka wawaxachixay arumaxa nicha kamachismamax. Sartarakiw. Na ikiñ mun. Khitis madrugan sartañ munixa. Ikiñpi uka sartasasti. Uka wawarux lichpi churarakixa. Juk'amp, ¿no? Wawasti kunjams q'añuchasirakiw ukat jupax, mampax, jupapi pichararakixa. Na kunatix nayanki, yaqhankir. Maynirin jupax, jumax lurasmati. Mä yaqhankir jumax limpiasmati. Q'umachasmati, janicha. Ni munktat janicha. Wawanak uñjasasti, jupax picharaktapi. Uka amparanak jumax q'añuchasiskuma. Warmiskasasti, warmiskasaxa. Uka jaqi mara nayraqatan uñjañmi, kunjams jan wali, wali suma, kunjams uk uñjañ munixa. Uñt'aysiñ, wali jupax suma uñt'aysiñ munixa. Wawaniskasa jupax ukham uñjasispat janixay. Jupa uñjaspat. Janipi wali puyrkarakiti. Mä sacrificio wali jach'arakipi. Munarakipi, janchipar munkiti, jan ukasti wawaparuraki. Wawaparurakipi. Kuns khitis munstu jiwasanakaruxa. Amuy, munsas. Khititix. Juk'amp khitirux. Khitiw sisa. Tatituraki. Jumanakax iyawsapxasmati. qaritäptachinasa. Ina uka qaritar jumanaka munapta ukat. Qaritäptati. Tatitun arup ullaraskasasti. Jiwaspach inas munastan. Entonces, juk'amp jiwasat. Kunjamtixa awkipasa, taykapasa wawar munaskiya ukhama. Wawax kunjam samuyixa. Awkimp taykampis juk'amp nar munita. Janiw. Juk'amp jupapachpaw munasa. Wawanakas jani amuyapkiti. Awkipan taykapan chuymap katuqapkarakiti. Awkimp taykampisti wawaparup munasirakixa. Juk'amp jila. Uk yattat janich yatta. Kunars yatta, kunars yatta. Kuntixa pachpa uk chuy lurarakinixa. Juliansti, juk'amp jila. Kunatixa wali jach'a munasiñ uñacht'ayaraksti, jiwasanakasi. Aka ist'askasa janipi intintkarakiti, kunatix Tatitun chuymapäki uka. Uka wawap jiwayaskasa munasistu jiwasanakaru. Jiwasanaka kunsa amuytäna. Nä pachpaw nax jil munast sasa. Jan chuymanakarukipi ist'asipxarakta. Janiw sañ puyrkti, janiw ukat lurañ, naya pachpar munast ukat. Tatitusti juk'amp jil munastu sasa. Romanos qillqat thaqtapxama. Romanos qillqat thaqtapxama. Romanos qillqata 3 qillqa. Nayraqata Roman qillqata phisqiri ullarapxañäni. Ukampis Diosax munasiñapxa uñacht'ayistuwa kunjamatixa jiwasanak juchanakas ukham Cristo jiwasatap layku jiwawayi. Tatitu munasiraksta. Janiw sumäktanti jiwasa. Janipi waliktanti jiwasa. Inas juchararästanxa, k'aristanwa, Tatitu tuqiw. Tatitun enemigopätana. Akhamäkaskayät. Kunjams jupa munasistu, wawap khithani, jiwayaraki, jiwasanak layku. Khitis uk luraspa. Khitis uk luraspa. Janipi uk lurañ puyrkarakti, nä pachpa. Kunjamtix Tatituxa jiwasanak layku khithaniraki. Kunjams jiwasa Tatitur munastu jiwasanakaru. Kunjams jiwasar munastu Tatitux. Qaritäpxtati, hermanonaka. Ist'apxam. Romanos qillqata 3 qillqa. Khititixa uka layku khitinakatixa akapach janiwa munañapa sirviñ munasiña. Diosax janiwa wawaparusa perdonkiti ukat wawaparuxa jiwañaru katuyxixa, jiwasanak juchanakas layku. Ukhamasti janiki taqi kuns churkistani wawapa chiqpacha Tatitun arupista. Khitis jiwasar wal munastu. Tatituw munastu. Tatit Jesucristo. Jiwasar wal munastu. Kamsis Tatitun arupax. Jan walt'äwi purinkan ukhasti. Jiwasax munasiñ, jiwas pachparu munastan. Khitirusan munktanxa, Tatituran kamsañs muni. Wawap kun jupax chursa. Tatituwa jiwasaru churarakstu. Jiwasanakasti Tatitur takichasiraktanwa. Janiwa ist'karaktanti. Naya pachpa munasta. Ukatpi jiwas pachpa, kuntix munktanwa. Wali sum lura. Jan walik, janipa, ay, kamacharak sas. Walja jan walinakpi amuyaraki. Kunayman amtäwinakaraki jupar sartaraki. Kunas ukham jiwasax jaktana. Munasipachpa ukata, pachpa jiwas pachpa. Jilat Tatiturus. Tatitun arupastarakiwa. Tatitu munasi. Juk'amp jil jiwasar munasta. Wal munasta jiwasanakara. Kunas ukat jiwasax lurtana. Naypachpatak jakañ munta. O janipi walikiti uka jakawi, jani walikiti. Tatitur nax arkaxa, Tatitur arka, Tatituxa, nar wal munasitu, juk'amp jil. Ukham arkaskasasti, Tatituxa, irparakstaniwa, Tatituwa bendecirakstan, Tatitu taqi kun churarakstan, yaqhip waljanakasti. Nä pachpa munastaxa. Juk'amp jila. Nayax wakiyarakiwa. Tatitux wakiyarakiwa jumanakata. Juk'amp jila. Khitis uk wakiyani. Khitis, janiw khitis wakistanti. Tatitu wakiyaraksa. Phisqiru llarapxañän. Suma Dios chuymanakasa ukhama tukupxani. Suma chuymanakapäkaspas ukham tukupxarakini, ukampis chiqpachaw Diosar arkaña ch'amapxa apanukupxaniwa uka kasta jaqinakaxa jan kunsa mayachasiri. Yatiqasipkiwa, ukampisa janiwa amuyapkiti chiqa arunakatxa. Jupanakasti wali munasirjamawa amuyt'asipxani. Kuna utjsisa, kunaniw sisa. Wali munasirjama, wali cristianonakjama. Jupanaka wali salvokaspas ukhama. Jupanakasti janiw jupanakax practicarakiti. Janiw jupanakax sarnaqapkiti kunatix chiqäki ukaru. Wali sumpi uka kunatixa wali sum parlapxi jupanaka Tatitun arupa. Iglesiar sutapxaraki. Tatitun arup ullarapxaraki. Wali sum qhanañcharaki. Ukham arxayaskasa. Jupanakasti apanukupxarakiniw sixa. Kun apanukupxan sisa? Jani yatiqañ munapkiti. Jupax sumakpi parlarakixa. Tatitu munitu. Juk'amp jil naran munitu Tatitu. Mayat may. Uka 24, 20 urunatakïta, juk'ata, juk'ata, ukham, jumax sarnaqañ, 20 urunataki, 4 urak, Tatitu takuchurak, juk'amp, juk'amp kunjamañ, juk'amp, juk'amp, juk'ampi, Tatitu nar munita, Tatitu nar munita, juk'amp jila. Na jakañ munaraktwa. Nayata Tatitutaki jakañ munta. Juk'at, juk'at jumanakaxa 17, 17, juk'at, juk'at jumanakatakix, juk'akpi jakxapxarakit jumanakatakix. Tatitutakisti, walja jila, juk'at, juk'at, 4, 5, 6, 7 ura, ukham jumanakax yatiqapxañamawa Tatitutaki. Amén, hermanonaka. Amén, hermanos. Ukhamaraki. Jumanakax jan armasipxam Tatitu munastu, Tatitu munastu. Juk wali. Jumatak. Jumanakax Janipï pachpakta. Ukhamaraki. Mä jan armasimti. Juk'aki. Uka juk'akiñapa. Yaqhipasti. Tatitu. Tatitu, na. Kunatsan, nax wal susnit, kunat parlxaysta. Na ukham parlayata. Juma kuns yattanayata. Juma jilataw. Tatitutix jan katuqakirakiw kuntix Tatitux chiqpacha juk'amp jil yatiraki. Ukham juk'at juk'ata, kunaw sisa. Naya munasiñaki uka may sarapanukus. 24 urasasti, wali sum jakaña, janjapï waljamarakïtix. Kunjamañapasa, juk'at juk'ata Tatitur jumanakax munapxañamawa. Jumanak pachpatak jakañsa, jumanakax apanukupxañamawa, juk'at juk'ata. Tatitutakiwa jiwasanakax jakañasa. Ukhan armasimti. Tatitu wal munastu, kunjamsa jupax munastu, juk'amp jila. Jiwasas jila, jan armasimti, kunjamti Tatitu munasktu uka. Jiwasanakar wal munast Tatitu. Khakamawa parlarakiñäni Tatitun arupa. Culto de oración armaxa. Kar mä pulpito charakina. Urapxañäni, Tatitur maysipxañäni. Mayat mayakamawa Tatitur maysipxarakiñäni. Aka nayraqatana. Tatitur mayipxarakisma. Tatitur maysipxañäni. Maynit maynakamawa mayipxarakin Tatitur. Dios Tatitu. Aka arumasti, arumist'asasti Tatitu. Aka walja tiemporakiw Tatitu. Aka mist'askasa, juman arumanaka, ukhamaraki. Ukham arkaskasa, ist'askasa Tatitu arumanaka, aka ilish tuqinsa. Uka aliq, ukham arukpi ist'apxarak Tatitu. Ukham entiendiskasasa. Tatitu, mä wal munasista ukata. Ak iglesias narusti irpaskarakitu. Ukhamaraki walja kutiraki. Ukhamaraki kunawsatixa, kuna jan walt'äwinaka uñstitu ukhasti. Janipï Tatitur arkasasa, katuqas Tatitu, juk'amp, na ratukiwa, naya pachpa kunjamäkti ukha, kunatixa na walïkti uka. Na ukham amuyayäta. Ukhamaraki, nar yanapitaniw sasa. Wali sumani nan jakäwixax. Ukham jakaskasasti, kunasa jan walix, janirakiw walikiti. Nax amuyarakiyäta, na pachpa jakaskasasti, sum ganarakixa, sum jakäx sasa. Naya pachpa munasta ukata. Naya pachpa, ukhamaraki munasiskas naya pachpa. Juk'ampi jan walt'äwirakipi. Jan walt'äwiraki purini. Ukhamarak jan walt'äwi. Ukhamaraki janiw sum kuns lurkarakiyäti. Ukhamaraki Tatitu aka arumana. Purinipxarakiw aka tiempon jan walt'äwinaka jutan sarakiw Tatitu. T'aqhisiñanaka jutan siw Tatitu. Ukat akham amuyaskasasti. Jan waliki ukat nax wal t'aqhis Tatitu. Jan wal lurasaw inas kuns lura t'aqhisirak Tatitu. Aka arumanak ullaraskasasti. Naya pachpakiw munasirakitä Tatitu. Jumasti wali munasiñam nanakar churapxista Tatitu. Waw yuqam tuqi. Jumax khithanirakta. Uk taqpach juchaxanaksa ukharu, kunatix jan walïki ukanak jumax apxatarakta wawamaru. Kunatix jan walïki nanakat uk jumax apaqapxista wawamar q'ipxaruy Tatitu. Ukat wali q'añu, jan walinaka kunaymananak Tatitu. Ukhamaraki, jumax wawamar uk apxatta, ukat cruza tuqiru ch'akkatarak Tatitu. Aka nayraq aka mundun uka wawamar jumax ch'akkatas Tatitu, cruza tuqirusa. Dios Awki, yatipxarakt uka juman chuymam Tatitu munasiñama. Aka arumasti, akham aru mist'askasa, jumax wal munapxist siw Tatitu arumana, aka arumansa Tatitu. Nan jan wali amuyuxanakas Tatitu. Naya pachpa wal munasität Tatitu, yanapt'apxitaya. Inas nayax aka jutaskti iglesiaru. Jumaxta wawam jiwayasta naya layku. Naya pachpakiw munasität Tatitu. Ukatsti Tatitu, naya pachpatakikiw kuns lurarak Tatitu. Juma yanapt'apxit Tatitu. Janiw t'aqhisiñ munapkti Tatitu. Jan walinakat Tatitu. Janiw kuna ch'usakiwa utjapxarakit Tatitu. Jumasti aru mist'asax Tatitu. Ilisk tuqis saraskasasa, aka sirumanak tuqisa Tatitu. Ukham ist'askasasa, aka ilisk tuqsa uñjaraktwa. Nax wal yuspagaraksma, wali kusitakirakiw akank Tatitu. Nax wal uñjatasirakt kunjam jakayakt jan wali, kunjams chax ist'askasa juman arumanak. Iglesian kunjams uka gracia churarakista Tatitu, kuntix jumax khuyapt'ayasista, uka yuspagarañ Tatitu, ukat yuspagaram aka aruma, Dios Awki, aka lunes urusat culto de oración qalltapxaraktsa, qharürkamaw mayisipxarakim Tatitu, munapxaraktwa, aka hermanonakas taqpacha, mayä chuymaki sartaña Tatitu, jumar taqtasa, inasa uñjasirakchi, jan walt'äwinak Tatitu, aka tiemponsti, aka Bolivia markansti Tatitu, jan walt'äwinakarakiw utji, Tatitu, janiw kuna uka dólar qullqis utjiti, aka jan walt'äwinaka kunaymana utjarak Tatitu, aka Bolivia markana, wal jaqinakarakiw Tatitu, uñtaski, kamacharakiñas, aka uka presidentenakas q'ala waljarakiwa Tatitu, ukaxa jilxatawayxi. Uka thakinakasa janirakiw walïkiti, jallurakiw pur Tatitu, janjamakiw wal sartaña utjkit Tatitu. Jumawa munapxista Tatitu, aka markarus jumaw munasirakta. Nanakaxa jan walt'äwik uñjapxta Tatitu. Jumawa yanapt'apxarakitasma Tatitu. Kunatixa chuymaxanak jumawa parakisma aka markarus Tatitu. Maya chuymaki jumar arkañataki Tatitu. Ukat yuspagarapxsma Tatitu. Aka urasana. Inas jakapxsta Tatitu aka mundona. Nanakpachataki. Jichhasti Tatitu. Jumax yanapapxitaya. Wawanakan iskasasta Tatitu. Jan walt'äwinak pasapxarak Tatitu. Wawaxanakasti janiw yatipkarakiti kunjämtix sarapkta uka. Jan iyawsañ tuqis Tatitu yanapt'apxarakita. Jumasti Tatitu mayisipxsmawa. Jumax wal munasipxista nanakaru aka Bolivia markarus jumax wal munarak Tatitu yanapt'arakimay Tatitu. Aka uka irnaqirinakas jan walïkarakchi Tatitu, jumay yanapt'arakim Tatitu, taqpacha yanapt'amay Tatitu. Aka juma Bolivia markar munasirakta, juma taqi kunsa, jumaxa chiqachasma Tatitu, kunatix jan walïksa uk chiqaptayarakisma Tatitu. Nanakas thaqasipkarakt mä lugar Tatitu, jumaru yupaychañataki, jumar arkañataki, arumanak qhanañchañataki Tatitu. Ukhamaraki aka sapa hermanonakasti jan walt'äwinanïpxchi inas taqpachan Tatitu, jumax yanapt'arakim sapa mayniru. Tatitu, aka arumasti jumaruwa jak'achasinipxsma. Sapa mayni Tatitu, jan walt'äwinakanipx Tatitu, jumay yanapt'apxista Tatitu, jumay iyawsañs yapt'anipxita Tatitu, ukhamaraki kusisit jakañataki, jumar arkañataki, jumar qhanañchañataki Tatitu, janiw nanak pachpatakik Tatitu, yanapt'apxitaya, jumaruw arkañ munaxsma aka iglesia tuqimpi Tatitu, jumaw irpapxarakita Tatitu, jumaruwa wal mayisipxsma Tatitu. Ukhamaraki aka sirumanak tuqis Tatitu. Jichhaw mayiskasas maynit maynikam Tatitu, jumaw ist'apxitat Tatitu. Jumax nayampi sipktaw Tatitu. Ukat yuspagaraxsma qullan wawam sutiparu Jesucristo tuqi. Amén.